xav los ua ib daim video clip me me quav, thov muab nej lub sij hawm los mloog kuv thiab. Kuv yog Oob Npwj nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau lub nroog California. Kuv xav qhia rau nej hais tias kuv yog ib tug neeg muaj ntshav qab zib siab txog li ntawm 300 los tau muaj rau lub xyoo xya lub xyoo no. Yog li ntawd kuv tshawb fawb nrhiav tsis muaj ib yam tshuaj zoo yuav los mus pab rau kuv haus hais tias kom tus ntshav no nws qes. Yog li ntawd kuv yeej ib txwm tshawb fawb los mus tas li hais tias yuav muaj tus tshuaj twg thiaj zoo. Peb cov neeg muaj mob peb yeej tsis xav kom peb muaj mob tab sis tsis cas pees lawm. Yog li ntawd kuv yog ib tug neeg muaj ntshav qab zib siab, thiab kuv tseem mob ncauj plab, thiab kuv tseem mob taub hau cua los rau kuv mob tes tsaug leeg tes taw, kuv ua tsis tau hauj lwm. Yog li ntawd kuv los paub txog tus tshuaj no. Tus tshuaj ntawm no nws kuj yog ib tug tshuaj zoo zoo, nws kuj pab tau rau kuv. Tam sim no kuv haus los tau peb lub hlis no lawm, kuv qhov ntshav nws kuj poob 100 nkaus, kuv kuj nyob rau ntawm 200 lawm xwb. Yog li no kuv zoo siab heev li, thiab nws pab tau rau kuv lub ncauj plab zoo lawm. Yav tag los kuv noj tsis tau qaub, thiab kuv noj tsis tau tej yam tawv, kuv noj tsis tau tej yam txias, yog kuv noj txias nws phim yus lub plab, yog kuv noj tawv mus nws mob kuv lub ncauj plab. Yog li no kuv yeej yog ib tug neeg yuav tau xaiv zaub xaiv mov heev li. Yog li ntawd kuv los kuj khwv khwv thaum yus nyob nruab hlis, yus khwv khwv, yus mob mob taub hau cua yog. Yog li ntawd hnub no kuv paub tus tshuaj no, kuv haus los tau peb lub hlis no lawm. Tus tshuaj no nws pab tau kuv ntau yam heev li, xws li ntshav qab zib los nws kuj poob los rau 100 lawm, kuv tshuav 200 xwb. Ho xws li kuv lub ncauj plab los nws kho tau kuv zoo lawm, kuv kuj rov qab noj qaub tau lawm, thiab kuv noj ntsis los kuv noj tau lawm, thiab tsis tag li los kuv kuj ho zoo qhov mob taub hau cua lawm, kuv kuj tsis ntoo lub kaus mom thiab ntoo phuam lawm yog. Ces kuv kuj zoo siab hais tias tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj zoo tiag tiag li, nws yeej pab tau rau kuv lawm. Koj qhib siab los mus haus seb nws puas pab tau rau koj. Tej zaum nws pab tau rau kuv los nws kuj pab tsis tau rau koj, tej zaum nws kuj ho pab tsis tau rau kuv tab sis nws pab tau rau koj. Peb ua tib neeg nyob peb nyias muaj nyias roj nyias ntshav, qhov no yog qhov tseeb ntawm kuv hais tus tshuaj no xwb. Kuv tsis tau yuav mus tham lais li cas rau leej twg, tab sis kuv yeej hais tias tus tshuaj no nws pab tau rau kuv xws li kuv hais los no xwb. Peb cov niam cov txiv uas peb tau raug txoj kev txom nyem xws li peb muaj ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, peb txhob tag txoj kev cia siab, los qhib siab haus tus tshuaj Khavipian no, seb nws puas pab tau rau koj xws li nws pab tau rau kuv. Peb txhua txhua tus peb muaj mob peb yeej nrhiav txoj hau kev los mus kho peb kom peb zoo, kom peb noj qab nyob zoo, peb muaj txoj sia ntev pom peb tej me tub me nyuam. Yog li no qhov no kuv ua tsaug rau lub company The Wellness Store hais tias nws tsim tau ib tug tshuaj zoo zoo tshaj plaws los kho neeg liaj ceeb hauv ntiaj teb no. Txawm hais tias yuav kho tsis tau txhua txhua tus los kuv ntseeg hais tias nws yeej kho tau ib nrab. Yog li ntawd tus tshuaj no thiaj li yuav muaj nyob los txog niaj hnub no. Yog li ntawd kuv zoo siab ntau heev, ua tsaug ntau rau The Wellness Store uas tsim tau tus tshuaj no los pub rau cov niam cov txiv haus rau hauv lub ntiaj teb no thiab, ua tsaug ntau heev na.